Maheiroising Funakhibagi Thoudok Waroisin Purakkani Haukiba numit kharani asida Imphal gi tongan balaingaki school gi Maheiroi khara sauna khut thoknabagi phibamda lakliba sigi matangda kupna thijinduna wathok asigi Waroisin athubada puraknaba honagani haina Manipur gi singa masung tamgi Maheiroi loop taretna punna thadorokpa cherol amana haire All Tribal Student Union Manipur Atsum apun bairaiba ki Maheiroi Sinpang loop Aims All Manipur Student Union MSU Democratic Student Alliance of Manipur Desam Kanglaipak Student Association KSA Manipur Student Federation MSF amade Student Union of Kanglaipak Suki President singna punna khuyak piduna thadorokpa cherol asina hai Maheiroi singi marakta chauna khut thoknabagi Thoudok ase yamna hakchinna lawe khana chainabagi thawong ase mahi tamliba Maheiroi singna karigi tawribano amade masina makoigi tunggi punsida amangbo oirakadaba kaya adu Maheiroi singge imung manung amade mama mapa oibasingna ningthina wari sanaduna wakhal tahan bigadabane nauriba tunggi yumbirel oirakadaba Maheiroi sing asina asigumba thawong sing ase makhatana asum satharaklabade makoigi punsi mangbada natana laibak asigi achoba mangjaba ma oirakane Maheiroi singna su asigumba thawong asida yaushindana tamliba mahi aduda pukning changadabane Imphal manungda lariba laingaki Maheiroisang sing asida takpi tambiriba oza singnasu Maheiroi sing asibu ningthina pukning phathabiduna warak watem chathabigadabane asigumba pamdaba Thoudok sing ase makhatana thoroktanaba laingaki mari lainaba loisung singnasu akanba mijeng changbiyo aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsari